RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 1, a neu 14 pan 20 ciang. John a kimat khit ciangin Jesu Galilee gamah hong pai a, Pasian lungdamna thu tangko in a hilh in ah, a hun a hong tung zo hi, Pasian gam hong tung dek ta hi, kisik kik unla lungdamna thu um un, a ci hi. Galilee tuipi tungah Jesu a pai laitakin ngabekmi ahi Simon le a sanggampa Andrew in tui sungah ngen a khuh laitak uh a mu hi. Jesu in, ka nung hong zui un, keimah in note mi a mante kong suaksak ding hi, a ci hi. Amaute in zong thakhatin a ngen uh nusia-in Jesu nung a zui pah uh hi. Tua panin tawmkha a pai khit ciangin Zebedee tapa James le a sanggampa John zong gunkuang sungah ngenkhui-a om a mu hi. Amah in amaute sam pah a, amaute in a pa uh Zebedee le a thacialte gunkuang sungah nusia-in amau nung a zui hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian a neu 14 pan 20na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, tuiphumpa John a sih khit ciangin ah Topa Jesu in ah nasep a kipatna thu i thei hi. A masa pen in ah bang mu i hi hiam cih leh, John a kimat khit ciangin Jesu Galilee gamah hong pai a, Pasian lungdamna thu tangko in a hilh in ah ci. A hun hong tung ta hi, Pasian gam hong tung dektak ta hi, kisik unla lungdamna thu um un. Topa Jesu i mission a kipat cialna pen bang hiam cih leh, kisik kik unla lungdamna thu um un ci ahi hi. Topa Jesu hong pai ding thu pen kamsangte tampi takin genkhol hi. Eite zong i et ciangin ah, i gam sungah ulian khat a pai ding ciangin a pai ma-in bang hunin hong pai ding hiam cin lai kikhak in ah, tua bangin a kizaksak mah bangin Pa Pasian in zong a tapa leitung hong paisak nuam ahih manin a pai ma-in ah kamsang tampi tak na zasak khol hi. Tua pen Thuciam Lui, Lai Siangtho Lui kici hi. Tua panin ah a pai taktak ciangin ah Topa Jesu in nasepna teng pen Thuciam Thak, Lai Siangtho Thak kici hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah ama i mission hong kipatna in ah bang tawh kipan? Na mawhna kisik kik unla lungdamna thu um un. Tua tawh hong kipan hi. Tua pen lungdamna hi. Tua ahih manin ah amah in hih thu a tangko dingin hong pai, mi khempeuh tawh lungdamna thu a puak dingin hong pai ahih manin ah, a masa pen in ah bang hong sem hiam? Hih thu a tangko khit ciangin nungzuite hong sam hi. Kua hong sam masa hiam cih leh, Jesu in ah ci, kuate mu hiam cih leh, Simon le a sanggampa Andrew te tui-ah nga beng in ah a om laitakin ah, tui ngei-ah a om laitakin mu hi. Tua ahih manin ka nung hong zui un, ngasa mat bangin mi mante kong suaksak ding hi ci hi. Tua in bang kitheisak hiam? Topa Jesu in ah mission a kipat ciangin ah pawlpi hong phuatna thu hong theisak hi. Amah in ah tua hong tangko khit ciangin ah ama i tangkona thu ama nungzui dingin ah pawlpi hong phuan in ah Peter te, Andrew te, James te, John te banban in ah hong sam hi. Tuni in ah eite zong in ah na hoih khat i sep nop ciangin ah ei bekin kisem thei lo in a phoih a si NGO te in ah na a sep ciangin ah a nasem dingin ah kipawlna sungah mi tampi phattuam nading a sem dingin ah kipawlna a phoih khat a neih mah bangin ah tua pen Topa Jesu in leitungah hong zang masa hi. Ama i mission kipan ding ahih manin ama nung a zui ding, ama thu a tangko ding. Tua bangin ah hong pan masa in ah nungzuipi 12 hong teel hi. Lai Siangtho Thuciam Lui sunga Israel minam 12te, tuate bulphuh in ah Thuciam Thak hun ah nungzuipi 12 hong teel in ah, tua tawh mission hong kipan in ah pawlpi hong phuan hi. Tua in ah tuni hih Lai Siangtho i sim ciangin ah pawlpi a kisapna thu le Topa Jesu in a nungzui ding mi a teel pan a kipan tua ama nungzui khempeuh pen phuaih khat, pawl khat, pum khat i hihna thu hong thei a, tua hong phawksak banah tua ama nungzui khempeuh in ah ama deihna banga kipumkhat a na semkhawm ding cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah amah in tua pawlpi sungah ama deihna khempeuh hong hilh in ah ama nungzuite tungtawnin hong hilh in, tuni ciang dongin ah leitung bup ah kitatsat lo in ah nungzuipi 12 tawh a kipan pen tun leitung bup ah Catholic pawlpi pen a tam pen zong ahihna thu i thei hi. Mi khempeuh tungah ama thu a kizelsakna. Tua khit ciangin ah ama i nungzui ahih manin ah a nungzui khempeuh a kipumkhat ding deih hi. Tua ahih manin ah Catholic pawlpi pen leitungah kipumkhat hi. Makai khat nei, lutang khat nei. Topa Jesu a lutang hi in ah tua panin ah a banbanin ama teel ahi Peter te pan kipan Pope, Peter pen Pope masa hi in ah tuni dongin ah Pope Francis tungah tua lutang aana hong pia hi. Tua ahih manin ah amah in ama mission pawlpi a phuatna le a makaihna tua bangin ah kipumkhatna tawh na hong sem hi. Tua sungah lungdamna thu a kici sacramentute hong pia in ah tua i san ciangin ah eite in ah tawntung nuntak nopsakna i ngah hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah pawlpi lutang ahihna le pawlpi in ah a zi ahihna hong lak hi. Tua ahih manin ah nu Catholic pawlpi i cihna tua hi. Amah in mission a kipat in ah amah pen mission i a bulpi, a makaipi, a lutang in ah amah hong ding a, amah i a phuatsa pawlpi pen a pumpi in ah hong koih ahih manin pawlpi in zong Misiangtho Paul in tua pen nupa tawh na gentehna zi le pasal, pawlpi, Topa Jesu le pawlpi a kikhen theih loh mah bangin zi le pasal zong kikhen thei lo ding ci-in na gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Topa Jesu nungzuite khempeuh in ah kipumkhatna i neihna hong hanciam ni. Peter, James, John te mah bangin ah ka nungzui in a cih ciangin ah a zuih pah mah bangin ah ei Topa Jesu nungzui Khristian te khempeuh in zong Topa Jesu nung i zuih ciangin ah launa, linna om lo, upna, muanna tak tawh Topa Jesu nungzui in ah i sep ding kisam hi. A diakdiakin tu kum pen Jubilee kum, Topa Jesu a pian zawh kum 25 sim in ah pawlpi in ah Jubilee pawi in ah na bawl hi. Tuni in ah kum 2025. Tua ahih manin hih Jubilee pawi i cih zong pen RC te bek mah in na bawl hi. Bang hang hiam cih leh RC pawlpi bekin tangthu nei hi. Pawlpi tangthu cih pen RC bekin na nei ahih manin hih bangin ah Topa Jesu tawh a kisai Jubilee te en a bawl thei i hi hi. Tuni in ah pawl dangte in ah lamdang sa mahmah hi. RC ten bang hang hih Jubilee pawi bawl hiam ci-in hong dong zong om hi. Bang hang hiam cih leh a tom in ah amaute in ah pawlpi tangthu nei lo, Topa Jesu tawh kizom lo, amaute a mongdawn khat panin ah a man ahih manin ah, tua ahih manin ah hih Jubilee te a bawl thei nai lo. Ahi zong damdam in ah hong mu semsem le amau zong bawl thei ding hi. Tua ahih manin tu kum in ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah bang pia hiam cih leh thubulphuh dingin ah Pilgrims of Hope ci-in ah lametna tawh khualzinna. Eite Topa Jesu nungzuite, Khristian te ahih manin tuni in ah hih Peter te, James te, John te, Andrew te a sap mah bangin ei khat ciat zong hong sam ahih manin Pasian kiangah khualzin ah i paina ah lametna tawh, upna tawh i pai den ding. A tawntung in ah i nuntaknate ah zinling bangin, huihpi nung tuihual bangin haksatnate in ah hong tuamcip ding hi. Ahi zongin ah i pantai, i ngimna, i tupna pen en cinten ding in ah tua tawh lametna tawh Pasian kiang zuan ding cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih nungzuipite in ah Topa Jesu sapna aw za in thakhat ah a zuih mah bangin ah Catholic pawlpite in zong tua bangin i zui hi. Tua ahih manin ei mimal khat kim ciat in tuni in ah Topa Jesu thu a thei khempeuh in ah hih Topa Jesu i cinna, tuucing hoih ahihna sungah tuucing khat, tuuhon khat, amah i thungetna zongah bang hiam? That they may be one. Amaute pumkhat ahih nangin thupha hong pia in, thu ka ngen hi ci-in ah a Pa kiangah thu ngen hi. Amah in ah ei Topa Jesu thu umte, ama nungzuite pumkhat i hih ding deih hi. Tuni-in ah Khristian tampi i om hangin ah pumkhat i suak zo nai kei hi. Pumkhat suah ding zong Topa Jesu in deih hi cih phawk in ah, hih Catholic pawlpi leitung bup a kipumkhat mah bangin ah, tua thuman thutak zui peuh lehang i vekpi in ah kipumkhat ding i hih manin ah, thuman thutak sungah hangsan takin upna tawh zui in ah pumkhat i hih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tawh thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Lungduai Pasian, itna Pasian in mawhna pan a kisik kik mite, na mawhna pan hong ciah kik in, i Topa kiangah tu dong hong ngakngak lai, hong ngak lai hi Topa. Migik tuucingpa hi a, hong itna bei ngei lo a, suan lo ding maw sanggam, tu dong hong ngakngak lai. A lian Pasian, a cim Pasian in siatna pan a kikhel kik mite, na khialhna pan hong ciah kik in, i Topa kiangah tu dong hong ngakngak lai, hong ngak lai hi Topa. Migik tuucingpa Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai nu le pa, u le naute aw, tunin innkuan nuntakzia cih thutangkona thulupi nuai-ah a neihsa gam sangin a thupha uh deihhuai zaw hi cih thulu neu khat tawh keimah John Kap in kong tangko ding hi. Gam i cih pen i pu i pate neihsa lamsa a kilawng kha thei van le nate ahi hi. Gam luahdan pen minam tawh kisai ahih manin nam khat le nam khat gam luahdan, gam kipiakdan pen kibang lo ciat hi. Ei Zomite sungah zong uzaw inn luah le nauzaw inn luah kiom hi. Gam i cih pen mit a muh theih, khut a lawn theih nate ahih mah bangin kangtum thei-in beimang thei a, gutate in gu thei, supna baina hangin beimang thei ahi hi. Gam i cih pen a omsa nate ahih mah bangin mihaute in gam tampi nei uh a, mizawngte in gam tawmno bek nei uh hi. Pate tung panin gam luahna ah a zawng le a hau kilamdang mahmah hi. Mizawngte in a tate gam tampi a luahsak nop hangin hi thei lo hi. Mihaute ahih leh inn le lo, neih le lam, neihsa lamsa tampi tak gam kipia thei uh hi. Tua banah thupha i cih en kik dih ni. Thupha i cih in ah thu hi takpi a, kilawng kha thei lo hi. A kilawn khak theih loh hangin i paina khempeuh ah hong zui kawikawi lawm hoih mahmah khat zong ahi hi. Thupha i cih pen gam i nu hi a, thupha sung panin gam hong suakkhia ahi hi. Tua ahih manin gam pen thupha i ta ahi hi. Lai Siangtho sungah Pasian in thu tawh na khempeuh a piangsak a, a kipiangsakna khempeuh thu tawh loin a kipiangsakna khat beek om lo hi. John a lian 1 a neu 3-na ah zong i mu thei hi. Thupha i cih pen a kimu thei nate bek hi loin, cidam ludamna, khansauna, innkuan ki-it kilemna, lungnop suahtakna le leitungah mihing khat i a ngah theih ding hamphatna na khempeuh huam kim hi. Thupha khempeuh pen Pasian kiang panin hong pai hi a, nu le pate tung hong tawn masa-in tate tungah hong khawl ahi hi. Tua ahih manin hih leitungah nuamsa-in i khansau nading pen Pasian in nu le pate tungah hong koihsak hi. Topa na Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau-in na nopsak theih nadingin Topa note Pasian in hong thupiak bangin na nu le na pa uh zahtak un, hong ci hi. Thuhilhkikna a lian 5 a neu 16 ah ahi zongin Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3-na sungah i mu thei hi. Gam pen nu le pa lungkimsak ta kei lehang ngeina om bangin a luah ding pen in kingah thei gam hi a, ahi hangin thupha pen nu le pa i lungkimsak kei leh kingah thei vet lo hi. Noah tate sung panin Shem le Jafeth in a pa lungdamsak uh a, thupha ngah pah uh hi. Ahi hangin Ham in a pa khasiasak ahih manin samsiatna ngah pah hi. Jacob tate sung panin Reuben a u pen hi napi a pa zineute mawhpih ahih manin samsiatna na ngah hi. A naulai Judah le Joseph in a pa lungdamsak uh ahih manin thupha ngah tanote hi phadiak uh hi. Piancil a lian 49 a neu 8 pan 12 ahi zongin, Piancil a lian 49 a neu 22 panin ah 26-na sungah i mu thei hi. David tapa sung panin Amnon le Absalom uzaw ahi uh hangin a pa David khasiasak kha uh ahih manin khansi uh hi. Ahi hangin Solomon nauzaw hi napi a pa lungdamsak ahih manin thupha ngah hi. Thupha i cih pen pate in a kam uh tawh paukhia in a genkhiat bangbang uh tate tungah hong tung ahi hi. Kampauna ahih hangin vanglian mahmah hi. Thupha a kipiak ni-in thupha ngah lote tawh kilamdang pah lo hi napi a nung ciangin kilamdang hamtang hi. Pasian nasem khat in a thuzuite nupi khat kiangah, na tapa in bang hangin a sanggamte sangin thupha na ngah zaw ahi a, ci-in a dot leh tua nupinu Jesu in hih bangin hong dawng hi. A sanggam dangte in a nu le a pate i khitui uh hong luangsaksak zel uh a, ahi hangin amah in a neu lai-a kipan tuni ciang dong a nu le a pate khitui hong luangsak ngei lo ahi hang hi, ci hi. Thupha ngah mahmah papila khat kiangah, na sanggamte sangin na thupha sanna bang hi peuhmah hiam? Hih na thupha ngahna thusim hong gen dih ve, a cih leh hih bangin a hong dawng kik hi. Kei pen u bel ka hi a, nu le pa neihsa a luah ding ka hi a, tua mah bangin ka zi in a teekte ahi ka nu le ka pa pen hong itsak mahmah a, kei i nu le pa pen ama nu le pa mah bangin ngaihsunin limtakin kemin a duh a deih teng zonsakin hong kepsak manin ka nu le ka pa zong lungkim mahmah ahih cianga, amau in ko innkuan pen thupha hong piapia ahih ciang tua hanga thupha a sang ka hi uh hi, ci-in ah tua papila pa in ah hih bangin a hong dawng kik hi. Ka pa a sih ciangin ka zi kiangah bang ci hiam cih leh, ka lung hong damsak mahmah na hih manin na sanggamte sangin thupha ngah zaw ding hi teh, ci-in laitat ngiat hi. Ka thupha ngahna uh tua ka pa kammal tomno khat hang zong ahi hi, ci-in hong dawng kik leuleu hi. Nu le pate in tate tungah gam a hawm uh ciangin a zawng le a hau kilamdang mahmah hi. A haute in a tate uh tungah gam tampi pia uh a, a zawngte in a tate uh tungah piak ding gam tampi nei lo uh hi. Ahi hangin thupha hawmna a zawng le a hau kilamdang tuan lo hi. Nu le pa ahih nak uh leh mizawngpa le mihaupa a thupha neihzah uh a kikim ciat ahi hi. Tua ahih manin a zawng mahmah na pa simmawh tuan kei in. Hampha na sak mahmah mihaupa tawh na kibat theih nadingin a zawng mahmah na pa in thupha hong pia thei hi. Nu le pa zahtakna tungtawnin thupha kingah hi, cih pen Lai Siangtho in hong gen banah leitunga om minam tuamtuam le biakna tuamtuamte in zong a up a san kimciat uh ahi hi. Tua ahih manin RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai nu le pa u le naute aw, a neihsa gam sangin a thupha uh deihhuai zaw hi cih thutangkona i zakna i ngaihnate hangin i biak Topa Pasian in innkuan ciatah thupha a sang tu le tate hong hisak ta hen. Amen. Lungdam hi. Thuhilhna cih thulu nuai-ah khangno le social media ci-in a theihhuai thu pawlkhat kikum dih ni. A masa in khangno i cih in kuate hi a, media i cih in bang hiam cih kikum ni. Khangno i cih ciangin a thahat, lawpna a nei, lungsim le gamtat luhekte zong a kimanlang zaw deuh hun sung kum 20 gual pawl pen khangno in kiciamteh hi. Hih bang hun sungin mailam nuntak zia ding pen a sia le a pha ding zong hong kikhel khin thei hi. Social media i cih ciangin tangzai mahmah in gen ding tam mahmah a, a tomin gen leng tangpi kizopna ahi hi. Tangpi kizopna i cih ciangin mi tampi in a zat uh thu le la kizaksakna, lim le mel kilahna ci leng kikhial lo ding hi. A diakdiakin gen leng internet ahi huih laka leng kizopna, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube cihte ahi hi. I gensa mah bangin khangno i cihte in thu le la a theihnop laitak uh mi hih bang ahi sawm lungsim le thatang hat uh a, lau nei lo se uh hi. Hih bang hun sungin social media pan thu le la, lim le mel, a sia le a pha tampi a om pen en in a muh uh ciangin khenkhat paikhelh lawh uh hi. A hoih lamin a zang pawlkhatte'n thu le la tampi thei-in pilna ngahin hamphat lawh uh hi. I zatzat social media ahi Facebook le Messenger, Twitter, Instagram, YouTube cihte ah thusim cih om lo hi. Tuhun mi tampi takin social media ah khatvei a kikhah khin pen i phiat kik pah phial zongin na en kik thei uh hi. Video ahi a, lim le lai ahi zongin na etsa view khat pen social media ah nangma min account tawh ki-en ci-in a kiciamteh khin ahi hi. Video khenkhatte bang nangma min tawh na et pen na password hong gen kik ding a, Tua na gelh khit a kipan na omna mun nangawn tawh hong ciamteh ahi uh hi. Mi pawlkhatte in social media tungtawnin a nuamna, a dahna le a hehna, a thangpaihna khempeuh gelhin lim le mel post pahpah uh hi. Khenkhat in social media pen thukhen zum bangin a ngaihsun tawh kibang hi. Hehna le thangpaihnate pen mi tampi in a muh uh ciangin a lung uh a kim ding a sa tawh kibang hi. Thugen siamten mi khat i mekawk tawh hehin mawhsakna tawh i kawk leh i khutpi in vantung kawk a, tua in Pasian mawhsakin khutme thum tengin eimah hong kawk kik ahih manin eimau mah a khial le a mawhzaw hi na ci uh hi. Tua bangmahin hehna le thangpaihnate pen i pulak le eimau mah a khialzaw i hi kha thei ding hi. I khut sunga i tawi phone neu khat tawh mun tuamtuama thupiang a hoih le a hoih lo tampi kimu thei a, khangno pawlkhatte'n tuate enin nasep ding zong don lo uh hi. Innkuan sungah zong hamsatna tampi a pianlawh pawlkhat om hi. Pawlkhatte'n a hoih lamin zangin nuntak nadingin phattuamna le pilna ngahna in nei uh hi. Tua ahih manin mimal a kuamah peuh in a hoih a zat ding le a sia a zat ding i telsiam a kul ahi hi. Topa'n mimal kim adingin a hoih a a zangsiam le nuntak nuam thuhoih lahoih kikupkhopna social media ahi dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam. Vantung mi siangthote lim mai-ah thu ngenin kun na hia Pasian khat piak ding ci hi lo hiam ci-in lungmang ni aw. Tampi masa sakih sung en kik ni. Solomon kumpi pan biakinnpi sungah a koi mansakte Pasian kammal in hong hilh ni. Thuciam Thak Lungdamna Lai Siangtho sung en kik ni. Jesu khual lawngin dam si luang natna. Bethlehem i a sukkhak Paulu mainu le kawngga sung ngogul a enten damna ngah hi. Sawltak siangthote vanzat Pasian hi kei. Upna tawh limte hang damna ngah hi. Pian bang phawk lo leitung nate lungpul. Luatna leitung nate biakna hi zaw. Sanggam aw i zat pan te kizatna sittel in. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.